A ninnau yn ganol y chweched dyfodiant torfol, mae ecosystemau dŵr croew dan bygythiad difrifol yn sgil gweithgarwch dynol. Mae'r cynefinoedd hyn, sy'n gynnal 12% o fyw a amrywiaeth y byd, yn colli rywogaethau ar rafraf frawychus. Mae amrywiaeth enetig yn achweddol i wydnwch y systemau hyn. Pan fydd poblogaethau'n lleihau, yn aml byddwn ni'n colli amrywiaeth enetig. Mae ymchwilwyr ym Prifysgol Bangor yn gweithio gyda sefydliadau yn Norwy i deall be yw effeithiau genetig lleihad mewn poblogaeth. Ar system ble mae parhaus, Genetig sydd yn ymledol yn fygythiad i bysgod cynhenid. Yma, roedd yr awdurdodau wedi defnyddio rotenone, sef bioladdwr ar gyfer reoli pysgodfeydd i gael gwared ar y pysgod ac oedd wedi'i heintio ac ar y parhaus. Cafodd y llynnoedd ei ail-stocio wrth defnyddio dim ond nifer fach o bysgod sydd wedi cael ei bridio o'r un llyn a gallai hynny fod wedi lleihau amrywiaeth enetig. Gallai hyn cael canlyniadau mawr, byddai'r pysgod yn fwy agored i glyfydau ac yn llai galluog i addasu i newid amgylcheddol. Mae ymchwilwyr yn rhagweld arwyddion o fewnfridio, gostyngiad i allu gwsefyll clyfydau a llai o botensial i addasu. Mae'r system yn dangos sut gall lleihad poblogaeth effeithio ar allu adferol ac ar ecosystemau. Trwy ddadansoddi data genetig cyn ac ar ôl lleihad ym maint poblogaeth, mae'r ymchwilwyr yn gobeithio gallu rhagweld effeithiau hydrymor mwyn llwyddo strategaethau cadwraeth. Mae deall canlyniadau genetig wrth lleihau mewn poblogaeth yn rhan hanfodol o reoli rywogaethau a gwydnwch ecosystemau. Mae'r ymchwil da ni'n gwneud yn Prifysgol Bangor yn cyfrannu at gadwraeth a bioamrywiaeth gan sicrhau bod ecosystemau'n parhau'n gryf wrth wynebu heriau'r dyfodol.